Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde, tout le monde, tout le monde. On va discuter un petit peu. Problème ataon'olo adala boka antsika isan'andro miataky resaka état fédéral. Ataon'olo adala, tsy hainao ataon'olo azovy, io tsy azo, io tsy eto ino, voilà. Za voalohany hitanareo resaka vidéo miparitaka amin'ny maiza tout ça, za tsy pour vidéo miparitaka karaha igny. Volaniko aminareo, ary za koa pour raha volagnin'ny sasany que ce soit Luc Hervé, que ce soit Koto. Voilà. On est tous responsables de nos actes. Azonareo zegny? On est tous responsables de nos actes. Nagnano vidéo, il faut pas prendre les gens pour des cons, volaniko zegny. Il faut pas prendre les gens pour des cons. Tamin'ny Wendy Katelina, olona nagnaboaka vidéo anazy, olo jiaby nitraité izy, tsisy olo ni défendre izy. Tsisy olo ni défendre izy, olo jiaby nitraité izy. Azy efa nivolaniko. Niany, fôtony mahaza nagnano mariage tamin'ny samedi, ni-invité olo maromaro, olo maro maventy, ho agnatin'ny fanjakana ao, tu vois. Comme par hasard, olo jiaby amizay boka Antananarivo nihetsiky. Zay volaniko, attention, za tsy magnavakavaka Antananarivo, Diego Cocotier Merina, non, c'est pas mon truc ça. Fa volaniko aminareo, io tsy ninaka io, tu vois. Fa azovy magnano izy karaha io, le fitondragna ty. Fitondragna ty boka fa divisé, mbola eo avy eo za, divisé fitondragna ty. Keniana anareo mivolagna fa mais za tsy tokony miparitaka. Oui, volaniko, je suis tout à fait d'accord. Za misy ray aman-dreny, za misy anabavy, tsy tokony miparitaka. Mais c'est pas nous. Azonareo, hainareo amizay gasy tia raha vetaveta. Sitrany reo mizaha vetaveta, toy zay miady zondreo, fiturandreo. Ravigavy gasy mahita raha karaha igny, raviravo gasy akadikadalenareo. Ino raha tiany gasy. Donc, bonjour tout le monde, tsy la fautinay, tsy la fautinay. Zay volaniko, izy koa napetraka état fédéral io, problème io tsy teo volaniko aminareo zegny. Problème io tsy teo. Tsy adala zay miady zo. Ary hitan'ny vahoaka malagasy kone, anareo magnavakavaka io. Hitan'ny vahoaka malagasy ne izo. Tsy niany zo volaniko zegny. Zay volagna fa tsy marigny zegny. Zavanareo Antananarivo, zavanareo faritra jiaby. Resaka éducation volaniko, firy université Antananarivo, firy amin'ny faritra sasany. Resaka développement, firy lalagna Antananarivo ao vita, firy aminay amin'ny faritra tsy vita. La santé, firy l'hôpital Antananarivo, firy l'hôpital aminay ao amin'ny faritra. Resaka économie, que ce soit l'agriculture, jiaby mandeha Antananarivo. Tsy adala ane olo zio mahita raha zegny. Vous êtes juste victime amy raha ataonareo. Anareo victime. Hita maso amizay boka zio. Io tsy mety asitrika eto, izy combien anareo gn'asitrika zo baka. Anareo mivogna état fédéral mampiady. Non, état central mampiady. La preuve izy io miady olo jiaby. La preuve miady ny vahoaka malagasy jiaby. Même olo baka Antananarivo mipetraka Diego Seres, exemple, ireo fa mahita hitandreo maso raha zegny. Nagnino mba Diego tsy amboarigny fa Antananarivo vao fo amboarigny. Exemple azy io, misy olo miasa volamena ao Ambilobe, miasa volamena, andeha samborigny, police, gendarme boka Antananarivo mandeha manambotsoroagny. Sur le compte de Madagold, à la tête NC Christian. Resaka cocaïne, affaire cocaïne. Firy boka Antananarivo, fa aty boka avaratra antretika za adoso. Io la faute-nareo volaniko. Zay volaniko, état fédéral, c'est le seul solution à Madagascar, ampandroso Madagascar io.
Niana anareo naregny fa artiste boka Antananarivo, anareo jiaby mitrangana. Nagnino anareo tsy mitrangana tamina Wandika Taliana, même sasany hafa. Nagnino anareo tsy mitrangana tamizay? Zay volako, za tsy tiako franchement, za mivolagna aminareo miparitaka vidéo karaha io, non. Za préfère, de toute façon, il y a plein de YouPorn, il y a plein de mety zahagna raha jiaby zegny. En plus, za tsy ndeha za tavy madiny kely karaha io, même tsy tandry kapote igny, donc moi ça m'intéresse pas ce genre de choses. Azonareo zegny, ça m'intéresse pas. Donc, anareo vileza magnavakavaka, anareo mampiady zay. Anareo mampiady zay. Raha tadiavinay any, zay tsy mijery fitsaragna resaka vidéo igny, tokony voasambotro ro, même ro acteur aby io, même acteur aby io tokony voasambotro. Fa raha tadiavinay, aia feran'ny cocaïne, aia feran'ny volamena mivadiky vy, aia olo jiaby zegny, aia corruption bois de rose, aia raha jiaby, zay tsisy raha regninay amizay. Nagnino anao tsy mitrangana resaka zegny? Azao manay tsara lavaté. Olo tsisy mijery raha karaha zegny ne. Raha jireny vahoaka malagasy, karakory affaire délestage, karakory affaire olo voasambotro pour rien, arrestation arbitraire, l'insécurité. Zay raha tadiavin'ny vahoaka malagasy. Fa tsy affaire-ny olo magnano vidéo sextape io. Firy sextape hitanay, zay tsy mijery zegny ne. Indira jusque fanjakana miditra amin'ny raha karaha zegny. Olonareo izy, za tsy d'accord amizegny. Raha tadiavinay aboahanareo comment ça, prisonnier politique nay jiaby, aboahanareo reo jiaby. Fotony reo tsisy raha nataonareo, andeha hitsarainareo. En plus anareo andeha magnafody olo karaha Coco Beach. Tsy henoko misy affaire, présomption innocence, direct fa fody olo. C'est quoi ça? C'est quoi cette manière-là? Anareo koa nandeha l'école. Anareo tompisy justice, tokony zavanareo, ary anareo problème nareo, anareo tsy mitandregny raha volagnin'olo jiaby. Fotony nareo fo marigny boka, ny nareo fo atao marigny. Adala mba zay isika sananja vola ameza état fédéral fa mampiady olo état central. Ny nareo ndraiky ataonareo contraire. Za tsy mijery affaire Foronjeo io sérieusement. Oui, marigny raha volagniny koa, marigny volagniny Luc Hervé. Nareo fo volagna Luc Hervé non, marigny raha volagniny. Marigny raha volagniny, zay tsy mijery zay. Zay mijery mpandroso Madagasikara, tsy olo araiky andeha kadala zay. Tsy olo araiky andeha kadala zay. Zay volagno za tsy mijery feky aparita, za tsy mijery zay feky ne. Sérieux? Andeha fodifodinareo, anareo tokony afody. Anareo nangalatra volamena, anareo magnano corruption isanandra, anareo mamono vahoaka. Anareo ne tokony afody. Zay volagno ny midiviser en deux fitondragna io. Fotony tsao tsy hitany masonareo boka. Anareo mpanginiandreo nareo jiaby io. Ato fitondragnany Mamy Ravatomanga, fotony fa commence tsy fankahazo ro andraiky ny Andry Rajoelina. Fitondragna Mamy Ravatomanga miaraka amin'ny NC Christian. Azonareo zegny, Andry Rajoelina amin'izay karaha marionnette izy, fa tsy haino raha volagniny. Alefanany ministre anazy mandeha resaka comment on dit ça, pour combattre le réchauffement climatique, angataka 24 milliards. Aty ndraiky Mamy Ravatomanga izy tsy mijery zegny. Izy tsy mijery zegny. Zay tany misy vola alainy fo. Vie ou mort, il s'en fout. Maty sa velogno alainy fo. Ny diviser en deux fitondragna. Karakory raha koa diviser en deux ke andeha tsara izy. Andeha tsara izy. Sambola amizay miady ato Mamy Ravatomanga miaraka NC Christian. Allô, taova aty, Andry Rajoelina aty tsy agneky. Non, kaza ataonareo igny, zegny affaire amin'ny monsieur le maire io. Andry Rajoelina tia agnaboaka monsieur le maire, Mamy Ravatomanga tsy tia agnaboaka monsieur le maire miaraka NC Christian. Azonareo? Zay volagno ambilobe ao volaniko aminareo, olo boka Antananarivo mandeha manambotro, olo miasa volamena ao ambilobe, fotony NC Christian ambady koa miaraka Mamy Ravatomanga. Zegny amizay aia tanàna andeha androso, il y a deux commandants qui commandent tout, tu vois, un pays. Zegny volagno apitsaha état fédéral. Io tsy androso io. Bonjour tout le monde. Apetsaha état fédéral, io tsy androso. Anareo miady, zay ndray apedivinareo. Zay ne volaniko, io tsisy borizano, io tsisy maire, io tsisy côtier. Magnabiagna maso olo jiaby zio. Zay tsy d'accord amizay, ça veut dire que soit izy avo overdose une cocaïne, soit manko hôpital nadala, marigna Madagasikara ao. Tsy tafiditra koa anareo.
fa hita maso fa tsy mandeha, fa hita maso tsy mandeha raha jiaby, raha ataonareo fa tsisy raha-pare volaniko zay, fa hitany vahoaka raha jiaby zay. Mamiraha Vatomanga io volaniko amizay, normalement izy fa tsisy tokony nationalité malagasy izy, fotiny nangataka nationalité ivoirien izy tamy 2023. So za mikapokapo volagninareo, za ta Côte d'Ivoire en 2003-2006. Azonareo maromaro olobe Côte d'Ivoire aiko mety alefako aminareo koa message zay, raha zay fa tsy misitriky fa lenikig anareo mandeha ao tapenareo Mamiraha Vatomanga abokandreo jiaby zay, fa izy mbola micommande ao afarana affaire nini donia mbola roe NC Christian ndraiky Mamiraha Vatomanga fo ambelako zoko be agnano vidéo nazy après izy mikoragna raha zay. Après amizay sasany volagna anareo amin'ny Facebook ao anareo mivolagna fa tsisy action, hitanareo dans le anao koa magnano la guerre tsy maintsy mihitsy communication, tsisy communication tsisy action, c'est pas possible. Hitanareo exemple Persis io magnanognano resaka état fédéral soi-disant niaraka tamy cité teo nagnano garde de corps cité tsy magnano vidéo izy tataty, fotiny izy miasa ao ambady koa izy miasa, za mi continue ty ambady koa za magnano koa, azonareo zay ary miasa karakory angalatsika Madagasikara io, fotiny izy io tsy amindreo tsika boka, izy koa tsy amindreo tsika alatsika forcé. Zay volaniko aminareo koa Marc Ravalomanina tsy mety resaka état fédéral io, zegny citeny miaraka amy Mamiraha Ravalomanina io mbola agnatiny Mamiraha Vatomanga, zegny citeny tsy masaky mivolagna Mamiraha Vatomanga io, any citeny histoire Mamiraha Vatomanga fa tsy volagniny citeny, azonareo zegny. Donc tsy tiandreo, tegna tsy tiandreo volaniko aminareo zegny atsika angala état fédéral, or que solution de Madagascar état fédéral, tsy solution hafa zavanareo état central io volaniko maty malagasy jiaby, zava lavanizy io, zava lavanizy io, zava lavany farina ambany volaniko aminareo zay, zay ny volaniko nomoaly taminareo, tsisy économie atsika tsy magnano exportation, à partir de là tsy maintsy ambany monétsika, nde tianareo nde tsy tianareo, tsy maintsy ambany mijotso monétsika. Zegny olo volagna état fédéral, non, mampandroso état fédéral, zegny edivagna état fédéral, agnadosa Andry atsika agnapetraka olo tsy agneky état fédéral, soit mbola io fo Mamiraha Vatomanga amina affaire maloto nataony jiaby igny, mbola tavela io fo Madagascar, tsisy dikan'zay. Donc tsy maintsy edivagna état fédéral io, où que vous soyez, où que vous soyez, voilà, zegny volaniko, zegny tsy tanao zay mipetraka eto volaniko, tanao citeny mandeha mizaha olo, exemple olo igny fa mivolagna aminay aty citeny taty, mandeha Toliara mizaha olo benay izy, olo io fa mivolagna aminay igny taty, zay tsy volagniny citeny resaka Mamiraha Vatomanga, fa hainy citeny Mamiraha Vatomanga io fa hainy tsara bekeny, io tsy sakeny volagniny, fotiny fitondragna ty fa divisé en deux volaniko aminareo, miaraka amin'ny Andry Rajoely, ato amizay miaraka amin'ny Mamiraha Vatomanga, miaraka amin'ny Mamiraha Vatomanga mahazo vola, fotiny izy mahazo vola tak, même Andry Rajoely tia agnamboatra, tia andefa karakory, fa sakanany Mamiraha Vatomanga ty, izy magnano asa maloto amizay, hita tsy tafiboaka amizay boka Andry Rajoely, fotiny taloha izy fa nangala volany Mamiraha Vatomanga, et maintenant il ne peut plus reculer, karaha NC Christian pareil, nangala volany Mamiraha Vatomanga, tsy karaha dealer volaniko aminareo zegny. Et oui, zay volaniko, insécurité raha tadiavina resaka, il faut lutter contre l'insécurité volaniko aminareo, il faut lutter contre le racisme, misy racisme volaniko aminareo zay, misy racisme, azo magnapetraka azo, fotiny fitondragna ty magnano politique de diviser pour mieux régner, karaha ataony Mamiraha Vatomanga zao, diviseny gouvernement io, diviseny tsara gouvernement io, mais le problème izy magnamie vola bebe, Andry Rajoely tsisy vola karaha izy boka amy trafic ataony aby io, Andry Rajoely victime, mais mamparatsa Andry Rajoely koa, tokony izy fa mahay olo, nagnino tsy contreny koa izy,
c'est vrai, misy secret nareo roe, samy misy secret. Anao kaza mijery eky, anao kaza mijery eky. Anao izy io volagna, anao niaraka taminaka nagnano kidnapping, anao niaraka taminaka resaka bois de rose, anao niaraka taminaka za nagnefa campagne électorale nao. On s'en fout, fa hain'olo jiaby zegny. Fa raha maloto ataon'izy io misy tompenao, anao koa président e. Anao niava marionnette io, anao tiala, anao tsy tafiala amizay. Maramila amizay, alena amizay, maramila izy magnano zay raha tetony. Io volaniko aminareo misy maleto ao, mandeha mizaha tininao, tininaka, tininaka. Mangigny amizay militaire, force jiaby mangigny. Or que force ty hetsiky, ha? Tsy mahazo mihetsiky fotony agnabo ary manaky nareo tsara bekiny boka. Manaky nareo, ha, anao koa mihetsiky, anao tsy mahazo karama, zava. Pénitencier, avao menace. Avao menace ro, empoka boka ro e. Agny Antananarivo arovo, avao sanay secret. Ino ba secret ao volagninay? Zay koa zalahy, de tomobily fo tsisy aminay, de karamanay tsy azonay, avao sandro baka. Ino raha volaniko tamindreo? Aboanareo any prisonnier jiaby io. Nareo vejery volaniko, aboanareo any prisonnier mandiana agny anareo jiaby. Zay vaovaotsika io. Zay vaovaotsika fa miasa fo zay ato, ary tegna miezaka magnano, zay miribiriby atsika tsy mijery zegny. Atsika tsy mijery zegny volaniko zegny. Fiadivagna io tsy nianiany izy vita. Raha tadiavitrika état fédéral, comme ça tsisy io. Fanavakavahana ataon'ny ministre, comment ça? J'ai oublié le nom. Ministre Abio. Franchement, culture, je sais pas quoi là, tu vois. Mais non, anareo fautif. Anareo ne fautif. Tokony dès le début volaniko zegny. Dès le début tokony nataonareo fa tsy niany, avoana manareo, fotony izy baka Antananarivo, mahay nareo jiaby, niana nareo magnasary mihetsiky mila samborigny karakory mba zo. Anareo voalohany samborigny volagniny kotro. Anareo voalohany samborigny. Resaka volamena aia. Firtogny zegny. Aia directeur ny knaps igny, nilefa miaraka amin'ny volan'ny knaps jiaby, nangigny jiaby. Tu vois? Tsisy olo nivolagna. Détournement de fonds, pas ici, par là. Zava exemple. Zay volaniko, merci Barea, Victoire de Barea, tegna tsara fotiny, rola gigny fitondragna io, tsy nandeha nihetsiketsika Barea io. Azonareo, zavanareo, izy koa idirandreo Barea io, nefa. Ro koa misy lagigny volako taminareo, lapoasy ro io, tegna lapoasy be. Amboarinao terrain, agny, Antananarivo agny, fa hainao fa tsy homologué raha io, fotiny anao agnano kopandry. Nagnino araiky fa mitabe fa presque pare, fa tsara bekiny, juste un petit million, juste amboamboarigny raha direct homologué. Ninao ndraiky nandesinao tagny. Fitiavantegna boka état central io volaniko. Zay miady poma vava aminay agny, téléphérique andeha amboarinao agny. Karakory vahoaka ikôty amizay mahita raha karaha zegny tsy volagna azalahy. Grave raha voazay ty magnavakavaka fitondragna ty. Dobrano Antananarivo, andesinao vargony, miaraka vola, miaraka siramamy, miaraka menaka, ninay ndraika ty, amaizanao varimasaka. Amaizanao varimasaka. Or que olo jiaby volagna, yava la fotinareo, premier ministre boka aminareo agny. Podika volaniko amy sofinareo, tsisy olo nifidy premier ministre, ary tsisy olo nifidy président io amin'ny akôtria, alitra io volaniko ampodiko indray. Premier ministre anareo zegny, zay tsy nifidy, ni nomeny président izy. Tsy nomeny président, ni nomeny Mamy Ravatomanga. Fotiny Mamy Ravatomanga io cerveau-ndreo ao. Tsisy hafa eky. Mamy Ravatomanga cerveau-ndreo. Erany tany jiaby lanko aminao question Côte d'Ivoire, ary Serbie, misy affaire fo izy, misy affaire maloto. Ino tokony agniny? Aia conteneur firifiry, azo masaky ny volagna fa ty tagnatin'ny conteneur ty andeha itrakina iny. Tsisy olo masaky mivolagna. Qui vous dit que c'est pas de la cocaïne? Hein? Qui vous dit que c'est pas de la cocaïne? Olo jiaby mangigny. Olo jiaby mangigny. Misy gendarme volagna. Tsisy nivolagna. Misy mpiasa ny tribunal volagna. Misy paky nivolagna tamin'ny raha zegny, tsisy araiky nasaky nivolagna. Nambela affaire karaha io. Arme agnatin'ny conteneur, agnatin'ny port, disparu comme ça. Karaha volamena ny vadikivy.
azovina sakiny volagna tamizay. Donc zay kazakadalenareo, tegna kazakadalenareo zay. Zava la vaninay voninareo volaniko zay, voninareo. Zava boka ivelanareo volagna vaniny Madagasikara maty. Oui, c'est maty. Parce que zay gasy, vangona tefaka zay magneky foke. Or que gasy koa tsika jiaby mitrangana volaniko zay. Que ce soit pianatra voalohany, piasa jiaby. C'est une question de même pas 48 heures. À condition que olo jiaby magnano désobéissance. Tsisy mandeha afodiana économique jiaby. De toute façon économie fa tsy manjary. Ka za magneka nareo kadaleny mamravatomanga zala. À un moment donné, il faut réagir. Atsika mizafo, non, c'est pas possible. Amin'ny histoire géopolitique zio, olo jiaby miprépare karakory izy koa avy la guerre tatata. Nintsika ndraiky, général tsika mandeha ambany la table mirampro karakory andeha angalagna vola ty. Karakory andeha angalagna vola ty, andeha mitka namagna. Eh, vous êtes sous-officier, l'armée zay koa ny sous-officier magnamboatra armée. Ro miaraka ro madinika aby io, tegna le sous-officier. Anareo tompiny maramila. Anareo tompiny maramila. Exemple za mare misy la guerre à la France, za mandeha. Le tianareo nde tsy tianareo, za mandeha, za tsy maintsy mandeha. Tu vois? Même za fa retraité. Je défends. Aïe, za défendre Malagasy, c'est pas possible. Même outil fou, même matériel fou tsy amiagna. Même matériel, même rangers tsisy aminareo. Mbola hitanareo manjary zo? Karamanareo tsy arakaraka asa ataonareo. Exemple andareo magnana dalo, maty agny, vadia manjanaka anareo karakory. Exemple za mandeha, volaniko zay, mandeha en Afghanistan, za maty, eko fa zanako, vadia manjanako fa protégé ato. Misy assurance raha jiaby misy. Donc mbo maheza, mandiniky. Atsika gasy ty farany bady eto ambony tany, jamais de la vie. Ary za tsy magneky zegny boka. Ary za tsy agneky zegny. Mitrangana atsika jiaby, état fédéral io tadiavitsika. Sambolo tsy olo agny mandeha mitsara atsika ty. Tsy olo boka lavitra mandeha anambotra atsika ty. Atsika resaka tourisme atsika sur la côte tsy adala ne vazaha. Nagnamia resaka tourisme io. Zegny ne nampiadro agnivony tany io. Tsy tiany vazaha zay aloha aletsika indépendant. Or que agnatiny lohandreo agnano colonisation, i remplace les vazaha. Nahazo ndreo indépendant, iremena lamba volaniko zegny, ny tipitipandreo, mandeha na Bordeaux nareo, mbola misy olo mavita amin'ny tantara. Ireo mihitsy volagna zay na mitika marina. Nahazo raha io, nahazo indépendant, ny tipandreo mena lamba, zava raha nataondreo Tsiranina, zava raha nataondreo Zafalbert, voilà, nefa antsika. Fa hitandreo fa, c'est pas pour rien que mamravatomanga io andeha angalanao Sibe jiaby. Eny fa touristiquement à Diego tany jiaby io, izy koa mandeha tourisme resy jiaby, Maurice resy, Seychelles resy, même la Réunion resy. Le problème, misy concurrent amizay boka mamravatomanga zegny tsy atiavany. Izy amizay izy zaraiky ty hina miaraka ekipinazy. Ambilafo malagasy madiniky maty agny, ireo tsy mijery zegny. Tu vois? Ro tena mararo andeha la Réunion, mavita mandeha la Réunion ro. Mararo ambaranareo fa ireo andeha tsara Tananarivo, jamais de la vie. Jamais de la vie. Nareo zao volagna androaduely marary, ça c'est volaniko aminareo zegny. C'est juste une diversion resaka intoxication alimentaire. C'est une diversion. Olo jiaby fa mahay. En face misy hôtel Coco Beach, araiky ty mila angalazo. Tu vois? Direct analefa igny. Va tsisy fitsaragna aloha, afody d'hôtel non. Depuis quand on fait ça? Depuis quand on fait ça? Tong, izy mandoky ao, niana aloha, afody fotiny, avoa président. Azova tsara navoa intoxication alimentaire. Azova. Fa olo kazakadalenareo tout simplement. Zegny volaniko vidéonao, za tsy mijery foeky, ary za tsy aparitaka vidéonao fa la faute-nao volaniko zay, la faute-nao, il faut assumer. Il faut assumer. Anao koa namo. Il fallait pas le faire. Kazato, tout simplement.
anao hita maso tsara, hitany vidéo tsara, anao mizaha, anao volagna fa anao inconscient. Non, jamais de la vie, jamais de la vie. Tout simplement il faut assumer raha ataonao, assumer. Ary zay tsy mijery zegny sérieusement, c'est pas toi qui va dire que tsisy gasy mihetsiky mila mitsaratra eniky affaire-ny meza. Non, jamais de la vie. Karakory karaha zay zala. Voilà, le mal est fait, maintenant il faut passer de l'autre côté, tout simplement. Assume ce que t'as fait, tout simplement. Zay vidéo tsika niany tegna Madagascar tsy androzy volanko aminareo zegny, tant que misy sary hoe divisé en deux fitondragna io volanko aminao. Ato miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga, ato miaraka amin'ny Andry Rajoely. Miaraka amin'ny Andry Rajoely fa tsy maro fa tsy maro miaraka amin'ny Andry Rajoely, miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga ndraiky izy mbola maromaro. Fôtony izy misy vola, izy magnano corruption nazy, mandeha tsara asanazy. Azonareo zegny? Idirany cocaïne, idirany volamena, idirany zay raha mety idiram-bola tsy maintsy idirany. La vanille idirany, cacao idirany, transport idirany, l'hôpital idirany, raha jiaby idirany. Azovy olo araiky mavita magnano karaha zegny amin'ny tanàna. Exemple en France ao, misy olo araiky fo micommande olo jiaby ao. Zegny ataony Mamy Ravatomanga ao. Mamy Ravatomanga mivolagna amin'ny NC Christian, tsy mila miboaka nini donia, tsy aboakany NC Christian Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga mivolagna amin'ny NC Christian, attention anao, volamena ny naka Ambilobe ao, sambora ty, izy coup de fil aloha, samborigny, le niasa taloha tsisy problème karaha zegny. Nidirany gaty, laisse tomber, tsisy raha pare ao. Tsy en France fo, n'importe où, tsy possible feky zegny. Parce que la concurrence est bon. La concurrence est bon pour les affaires. Zegny même Mamy Ravatomanga tokony mandiniky zegny izy misy moyen. Ampangena. Izy koa maro concurrence zava en France. Tu vois, regarde les Qataris, ils vont acheter PSG. Exemple zegny. Karakory, Marseille amizay, karakory ataontsika moyen ty toi. Antsika ndraiky non. Fo, olo araiky micommande jiaby. Zay ty hidrika, agnamboatra secret, tsy mboany. Agnamboatra secret, tsy mboany Mamy Ravatomanga. C'est pour ça que NC Christian, Ralane, directeur en secret io, tsy adosiny ndray maty secret io, tsy adosiny izy. Anao boka izy koa raha fa tsy mandeha, anao mizaha solution. Anao mizaha solution, azovy mety, non, ambela anao fo. Raha zegny hitan'olo maso. On peut plus cacher volanko aminareo zegny. Tsy mety asitsika eky raha zegny. Fakavakavagna ataonareo tsy asitsika eky, fa hita maso io. Anao mandeha Antananarivo, anao mandeha Diego soit Ambilobe, Nosibe, tsy mitovy. Hitanareo l'hôpital n'Ambilobe ao? Boucher volanko aminareo. L'hôpital n'Ambilobe c'est un boucher. Prison n'Ambilobe, hitanareo tseniky? Viavy madinika volanko aminareo zegny, mineur. Raha zegny, même Nosibe tamin'ny 2018, volanko aminareo zegny, zay volanko, za tsy pour Jocelyne Maxime, attention. Fa izy en question, izy nivolagna, zegny raha mandalo eto l'hôpital Nosibe. Tsy Nosibe fo, Ambilobe koa. Mineur volanko aminareo zegny. Migadra viavy mineur. Misy zanaka, des fois c'est 1 mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois, jiavy miaraka amin'olo maventy, miaraka migadra, miaraka amin'ny zanakandreo. Misy barrière amizay, agny amizay lehilahy, olobe jiaby, mandeha igny, aligny amizay, avy amizay mpagnolagna olo. Zegny nagnino tsy aboaka vidéo zegny. Nagnino tsy andeha zany ministre aby zegny. Ambilobe ao, nagnino tsy andeha zanareo ao? Zay miboaka ao agnatin'ny prison, mitantara raha mandalo ao. Magnolagna ao volagnin'indreo. Aretigna ao, misy lagalo ao. Zahavanareo, alainareo vidéo, io amizay diffusenareo. Comme ça, le monde entier voit raha ataonareo tsy manjary ao à Madagascar. Olo fa nialagaja mivolagna zegny, sonareo mbola ao olo, non, mahita. Misy film izy, mavozotra ao abokany. To andeha hipody gadregna koa izy.
Après amizay mineur iny miaraka migaja amin'olo, anao fa criminel, mpamono miaraka ao. Anao en tant que mineur, anao avy agny, anao mahita olobe mivolagna aminao, ataova karaha ty, ataova karaha ty, anao tsy maintsy magnano. C'est comme ça les gangs. Irany. Tiako madinika vao tefantsovy pa, tsy agnano anao, aianigninao, aty, amiagna. Eo amizay avy le maty mosary. Ao volako aminareo misy sida, misy lagaly, tsisy raha tsisy agnatin'ny prison. Igny aiza nefa pénitentiaire tsy nahazo karama. Ireo ao fo, Antananarivo, un peu partout mivolagna. Non, franchement, tegna grave raha mandalo amintsika Madagasikara, tegna grave lanko aminareo zegny. Témoignage ao, zay ny volaniko, ireo mampiada atsika. Tsy atsika tsy tia Borizany, tsy tia Merina, tsy tia Côtier, ça c'est ireo ambony ao mampiada atsika. Araboakany masondro mihitsy, ireo mampiada atsika. Ireo magnavakavaka. Zay tsy mijery foriny meza zegny. Tsisy olo mijery zegny. Franchement, forfait no hitanay amin'ny lalana. Zay tsy mijery zegny. Zay koa ty za porno, zay mandeha amin'ny porno. Fa anao en tant que ministère, tsy zegny raha tokony edivanao volaniko zegny. Ediva raha mandalo raha tsy manjary jiaby mandalo Madagasikara ao. Ny volaniko teo ny énuméré jiaby, resaka insécurité volaniko aminareo zegny, resaka corruption, iagninareo mamra vatomanga izy koa tianareo androso Madagasikara. Na ino tsy sakinareo? Na ino tsy sakinareo iagniny mamra vatomanga? Fotony izy magnefa anareo jiaby. Fotony izy magnefa anareo jiaby ao. Fotony agnatin'ny trésor, la caisse de l'État est vide. Ireo chinois teo magnano location tany, izy io tsy raha magnefa fanjakana, magnefa direct mamra vatomanga. Dédouanement magnefa direct mamra vatomanga, fotony la PMF ninazy. Zava, misy conteneur spécial ninazy ivato. Donc non, ça c'est d'accord. Bon, je vais vous laisser parce que j'ai un appel urgent. Voilà, je vais vous laisser. Merci.